Эггара хьалхара макъам. ХӀокху Делан некъа тӀехь дӀаволавелла волуш волу стаг, اليقظة, сема хилар ду аьлла. اليقظة, сема хилар. Мичара хиъна вайна Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, ахьа алий, пайхамар, إنما أعظكم, ас хьехам бо шуна, алий, дӀаала цаьрга, بواحدة, цхьаъ хилла долчу дашца. ХӀокху Къуръанаца ас хьехам бо шуна, أن تقوموا لله, шу дӀахӀотта шу Делан дуьхьа. ДӀахӀотта шу Делан дуьхьа. القومة لله تعالى, Делан дуьхьа дӀахӀоттар, и хӀун ду аьлча, اليقظة من سنة الغفلة. ГӀопал хилар тар юй хьуна тӀетеснина йолу, набар тар тесна саг вайна хьуна иштта охьавахана. ГӀопал хилар бохуш дерг, доцца аьлча, ша бан безаш болу тидам, ша дан дезарг ца деш волу саг ву иза. ТӀаккха اليقظة бохуш дерг сема хилар ду элира кхо, сема хилар. И сема хилар, хьо сема ву хьуна ала мегар долуш, хьо ву хьуна нагахь санна кхо хӀума хьоьца далахь. Кхо хӀума. Иза хӀун дара? لحظ القلب إلى النعمة. НеӀматаш хьуна гор. Хьан дог, хьан дага неӀматаш гуш далахь. Хьо, хьан Ӏуьйре-суьйре хьуна гуш ялахь. Хьо могуш-маьрша лелар хьуна гуш далахь. Хьо бусулба хилар эггара хьалха хьуна гуш далахь. НеӀматаш хьо гуш валахь. Эггара хьалхара и ду. ШолгӀа: مطالعة الجناية، أي النظر إلى ما سلف من الذنوب. ШолгӀа якъазатехь сема хиларх, шолгӀа долу дакъа ду хьуна нагахь санна хьо хьайн къиношна тӀехь тергам беш валахь. Хьайн къиношна тӀехь, оьрсийн маттана аьлча, наблюдать деш хьо валахь. Денний буьйсанна чохь ахь мел мел боккху, мел къа до, хьайгара хӀун дужу, хӀун ца дужу, хьайн даш долуш долчу хӀумане хьо ладугӀуш валахь. КхозлагӀа дерг: الانتباه لمعرفة الزيادة والنقصان في الأيام. Дай-буьйсий дахдаларий, дацдаларий. Оцу хӀуманна тӀехь хьо сема валахь. И кхо хӀума ду хьуна. Эггара хьалха хьан дага неӀматаш гуш далахь, цхьаъ, неӀматаш гуш хилча, Далла хастам беш хила веза-кх хьо. ШолгӀа, тӀаккха хьайх даш долуш долу къиношна тӀехь хьо ладугӀуш валахь. КхозлагӀа дай-буьйсий дахдалар, дацдалар, оцунна тӀехь хьо сема валахь. И жимма хьадостур ду вай. ТӀаккха неӀматаш гуш хьо хилар, иза а кхаа хӀуманца соцуш ду хьуна боху. НеӀматаш гуш ву хьо ала йиш йолуш ву хьо, иза кхаа хӀуманца кхиалур ду хьоьга хьайн дегӀаца. И хӀун дара та аьлча, نور العقل. Хьайн хьекъал сирла хилийталахь. Хьайн хьекъал хьайна ца эшаш йолуш йолу, доцца аьлча, хьайна ца оьшуш, хьайна бусулба динна а, хьуна а цхьа а пайдехь доцуш долу, совнах долуш долчу хӀуманах хьайн хьекъал цӀандай. Хьайн хьекъал сирла диталахь, хьажар нуьре делахь хьайн. Бохург ду хьуна аьлча, хьо стигала хьалахьаьжча, я Раббал Ӏаламин, ма боккха болх бу хьан болх, хьо воцчун ницкъ кхочур болуш ма бацара олуш, дӀахьаьжча, Делан Ӏаламах бӀаьрг тоьхча, везан Дела, ма боккхачу ницкъан да ву хьо олуш, я тайпа маьждиг хьагича, Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду хьо олуш, Дела воккхавар. Хьекъал нуьре долуш. ملازمة التقوى, шолгӀа дерг Делах кхерар тӀехь хьо хилар. КхозлагӀа Делах кхерар бохург ду, Делах кхерар эггара хьалха окху перз ламазан тӀера дӀадолуш ду. ЖамаӀат, перз ламаз, тӀаккха цу тӀера дӀадолуш ду иза. Хьарам-хьанал къастар. КхозлагӀа الاعتبار بأهل البلاء, балехь болуш болчу нахах тергам эцар. Хьажахь, шайн хӀусамехь, тӀаккха шайн махкахь, вайгахь бан хила ма хилла баланаш, маьрша Ӏен йиш йоцуш. ТӀаккха цомгуш нах, лазийна нах, тахана нах балехь болуш, дуккха нах бу хьо лазарца а болуш, кхин а болуш, хьо дӀа больнице хьо дӀа чу вахчахь хьуна гур долуш. Вай махкал арахьа къаьмнаш, динна мехкаш балехь лаьцна меттигаш ю. الاعتبار بأهل البلاء, балехь болуш болу охӀланах тергам эца, везан Дела, хастам бу хьуна, аьлла, тӀаккха неӀмат гур ду хьуна. Цундела لحظ القلب إلى النعمة على ثلاثة أقسام, кхаа декъе ду хьуна. نور العقل, хьан хьекъал, сирла хилар, ملازمة التقوى, Делах кхоьруш хьо хилар, الاعتبار بأهل البلاء, балехь болуш болу охӀлунца ахь тергам лоцуш хилар. ШозлагӀа, مطالعة الجناية، النظر إلى ما سلف من الذنوب. Хьайн къинош тӀехь хьо ладугӀуш хилар, иза кхаа балхаца кепехь латталур ву хьо. И хӀун дара? تعظيم الحق, Дела вазвар. Ахь Дела вазвеш валахь, хьо Далла Ӏеса хилар мел доккха ду хуур ду хьуна. معرفة النفس, дегӀ девзаш хилар. ДегӀ девзаш хилар, дегӀан дезаш долу шахӀваташ, оцу дегӀан дезий хаахь, Далла гергахь иза доккха дуйла, дан мегар доцийла хьуна хаар. تصديق الوعيد, вон хӀума ма делахь, ахь вон хӀума дахь, хӀара Ӏазап хир ду хьуна аьлла, хьуна чӀагӀо йина долуш долу хӀума ахь бакъдар, ахь бакъдеш хилча, хьо цунна герга гӀур вац. Зина ма делахь, ولا تقربوا الزنا далахь, кхин далахь, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шайн догӀмаш хӀаллакьхиларчу чу ма кхийса аьлла далахь, бен а дац. Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманна гена валлахь, хьо гена ца волахь, Ӏазап хир ду хьуна аьлла долуш хӀума хьо ларвалар. КхозлагӀа, дей-буйсий дахдалар, дацдалар, оцу тӀехь, тӀаккха хьо сема хилар, иза кхаа декъе ду хьуна. И хӀун дара? بسماع العلم بالأحكام، يعني حضور مجالس العلماء. Ӏелимнехан мажалисашна хьо герга хилар. Ваха хевшина, Ӏелимнах хӀун дуьйцу техь, дарсе ладугӀуш, хьехаме ладугӀуш герга хилар. ШолгӀа, إجابة دعاوى الحرمة، يعني تعظيم حرمات الله تعالى. Дала даздина долуш долу хӀума даздар. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Дала даздина долуш долу хӀума даздеш верг мила валахь, Делах кхоьруш дегнаш ду хьуна аьлла. КхозлагӀа дерг صحبة الصالحين, дика хила болуш болуш Делан лайшца хьо цхьаьна хилар, يعني التأدب بآدابهم والتخلق بأخلاقهم. Оцу Делан гергарчу нехан, дикачу нехан царна гӀиллакхашца хьайн гӀиллакхаш нисдар, церан адабашца хьайн адабаш нисдар, тӀаккха хьо сема хир ву хьуна, дей-буйс дацдаларний, дахдаларний кепехь хир ву хьо. И кхо хӀума хьоьца далахь, тӀаккха сема ву-кх хьо. 100 макъамах хьалхарниг ю-кх вай дӀайийцинарг хӀинца. И 100 эггара хьалхарниг ю-кх хьуна. ТӀаккха сема ву-кх хьо. أن تقوموا لله аьлча ву-кх хьо. Дала къинхетам бойла вайх.